Assalamualaikum, kawan-kawan sadonyo, dunsanak-dunsanak sadonyo. Selamat datang di channel YouTube Jeffrey Kambang. Kini wak jalan-jalan malam di Taplau lai, sanak. Baa situasi Taplau di malam hari, di hari biaso, ndak di malam minggu tu, sanak. Kalau di malam minggu lah jaleh raminyo, lah pasti raminyo. Wak caliak di hari biaso, baa situasi Taplau di hari biaso. Oke, sanak. Jan lupo dukung channel ko, sanak, dengan caro like, komen, dan subscribe. Arah siko agak langang. Tadi rami. Laguang baka, pisang baka. Katanya mau apa? Katanya mau ikut aja. Tunggu dulu. Lim. Terang sini. Terang. Main sepeda. TKP. Tempat kejadian perkara. Apa artinya? Apa arti TKP ko? Tempat kejadian perkara. Tempat kejadian perkara. Parewai Cafe. Parewai ko duo nak. Di apo tu, Cik? Di UNNES. Apa Parewai? Parewa. Parewai lah. Parewa Cafe. Cabang UNNES. Hari biaso sih. Kalau malam minggu panuah sih, kok. Wah. Sayang anak, sayang anak. Nan foto ni. Lah tibo di Padang. Tibo di Padang, sanak. Mantap. Wow. Rancak. Nah. Malaysia, Oman, Iran, Sri Lanka, Bangladesh. Antara sabana tu indak. Ayo guys, tempat nongkrong favorit di Taplau. Kopi Lain Hati. Artisnya tu. Sia yang punyonyo? Di ma duduak di Gubuk Cafe? Bulan Purnama.